Welcome back to my YouTube channel. Neli channel subscribe kelak pote don atum, Salongbir Media puro subscribe iklak don atum. Pini video ke interesting pegi mate funny video mate comedy video si pini bang nanglitum athengno nangvan ikpo neli. Neli Facebook along dam damlo. Facebook along theklonglo. Mane comments kepidun. Amat neli ta selamdet le mane ingnek meme. Viral ji laho laso video mate laso comments pu jalo. Amat lasi neli ta video selam iklo. Anda comments kepidun Sima Teronpi. Tuliram Ronghang jongsi Hemprek van thekdet pote ne ne mok cherot plangji. Mo jelo la-an ke di don atum. Hemprek kevan long ke aphi ta lamlo don atum. Karbi atum kethe keding atum jongsi ning isi dode lote Karbi Anglong ke tongtong Hemprek longle pusi neli ahin pen mathadam. Akethe keding atum first ning isi do nanglang, chingrum nanglang akethe keding atum ning isi. La-ansi rong asor atum ta ning isi dodunpo, chingrumdunpo. La-ansi Hemprek sitame longpo. Si aphrangsi choningri iklo, Hemprek jongsi chepalongvek nangji Karbi arat lote kethe keding atum first ning isi donon. Chebahak vedet lalo neli atum ke la-an vetlo. Lasi pini video ke thihek pen pu kan comedy video ason lapu henlo. Nanglitum sitame chinilo. Neli comments nangpaklang ikdetpo ladak screen along. Don atum. Nanglitum sitame porhi iknon. Lalo. Lasi pini video abang ke la-an vetlo. Dome thakme. Nanglitum kaike sitame nanglitum aphan hirjume nanghang iklo, kaike nanglitum kakangnek kangni ning karong pen nanglitum patover nang. Lasi labangso video nanglitum langmesen pote like, share, comments pi tha don atum. Lasi dome thakme, kardom.